Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah pendengar yang dicinta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di saat geutanyoe ka teutimpa musibah atau keususahan nyang tarasakan, bék sampai lé geutanyoe nyoe meurasa putôh asa teuhadab Allah. Pakon bék putôh asa keupada Allah? Kareuna nikmat Allah nyang neulimpahkan keupada geutanyoe hamba seulalu teuiréng. Cuma geutanyoe mantong hana meunyadari diri nyang bahwa seulalu tarasakan nikmat Allah, seuhingga lalée bak tanikmati nikmat Allah, tuwoelah keupada syukur nikmat nyang ka neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala teuhadab hamba nyan kasih sayang, kasih sayang Allah nyang neulimpahkan keu geutanyoe hamba sangatlah luar biasa. Nyang namun geutanyoe sagai nyang hana tasadari diri. Maka di saat ka teutimpa musibah atau keususahan nyang geutanyoe rasakan, tameulakée bak Allah deungon tapanjatkan doa untuk neucabot keususahan-keususahan teuseubut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin dalam peumintaan geutanyoe neukabul lé Allah bukanlah dalam sikeujab meunan. Contoh, geutanyoe rasakan neubri sakét uroe nyoe, bagaimanapun sakét nyang ka geubri lé Allah. Meunan tabeudoa, "Ya Allah, neubri sakét lôn beupuléh." Meunan puléh laju? Kon meunan. Dalam menjalankan panjat doa keupada Allah, bék tuwoe geutanyoe useuha. Han meumada deungon tameulakée-meulakée mantong bak Allah, useuha that. Contoh, geutanyoe tameulakée beumudah rezeki, geutanyoe tameulakée meunoe, geutanyoe tameulakée meudéh. Teutapi useuha untuk tatuju bak peukara nyang talakée nyan hantom peureunah tajalankan, nyan han akan tadapat huköm Tuhan. Boleh jadi Allah geubri, teutapi kon lagée-lagée geutanyoe, kon tingkat manusia lagée geutanyoe. Na neubri lé Allah deungon cara lagée nyan hana suah useuha, teutapi tafikirkan diri droe teuh soe geutanyoe dan soe ureuëng nyang patôt neubri lé Allah nyang lagée nyan rupa. Nyan meunan teungku meutuah. Maka di saat geutanyoe hana tamiliki peumintaan daripada Allah dalam sikeujab watée, maka bék putôh-putôh geutanyoe meudoa, bék ban ka hana geuteurimong sigoe, dua goe, lhée goe lakée hana meudoa lé bak Allah. Kon meunan, nyan salah. Sabe geutanyoe talakée keupada Allah untuk pengharapan nyang geutanyoe harapkan nyan. Umpama jih teungku meutuah. Peue meumada geutanyoe taucapkan, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," sigoe sagai lheueh seumayang.